Asubado no dai kopakina dukon ejena kope SMS Constructions Limited. Alaro na dai buna iboka dukena no ke Esomero ke sidaras no apotu ko yanga uta yalama. O tubrete do ichandule ma jase pegeta area osano koti. Kanuka ke no kalu poku ke Esomero. I hand you over this site officially as a preparedness on behalf of my senior. Over the site to the contractors called the SMS Construction Limited, who are going to construct for us the whole school. We're not going to construct only 2 or 3 classrooms. They are going to construct the 2 classroom blocks, laboratory, library, and administration block. So ne Kolir Comprehensive Secondary School. Aiko paki na contractor SMS Contractors Limited. Adukyo na Esomero lo si ayangara pia aritado pet kimiliona kwa tangon kakaisari lo Uganda. Delo si aidika kine Esomero kere aibostina atukona science lab, library, nepepe keda sanitation facilities no pesur kedonation akina kena dimini block. Kele project laid out sadu muni kesirigi. Bere batamerbe ota pugana momo noke. Ja nepepe kidi kapulu lelo Aiduk Esomero lo do wamtu bonbe adawe district adumne contractor libecho kina asome pelne bait kesi asom koto mosomeralo. Akira dukono ka Esomero kalo na seka kota ipete road kanwa Akiro no ka osan. Na alupo kona Esomero ngesi apara na bian abudi ki talaka engarno koluka Esomero. Alimwene ngatekere no Kolire ajao na alama na edo mona rere aduko kine Esomero isirigi redo so 1.4 billion do eponi Aiduk jaune science lab classrooms are a hall so the togolo vet kamoti computers ICT kedi cheda alama ne polo no jaisio okirore auriak alu Kolir Comprehensive Senior Secondary School e polo ngai alama do achamuni tengabe ipedori kwanasio adomoni duelu epedori ta lele batkono naro rede lele bale matkono idumu jado petko dumuni jidwa patata ichebore so right now la kunyo otoma ationis na le mejai Akiro no akamuta mpoko Esomero adaona Acautu bolema no yasi Esomero asala kilile mame bone yasi konya kwa nasio yala masia le project abu ko kilisio apu kanya ko Esomero Acautu ngai male de kinoi aitele kare kanoka pana lolo kupe ngai yala manoi alimuna teka na Kolir anue de kabongo kanali panikosi na payanga ka ujau agane petayo karne petaye 2011 up to now ajika puna da tailo ketingana anuka dukyo kwenye kanuka mamtamisi kini kerejen apono ena kene kapuna aitobosho HSM anu awusha na jai lolo auto alimuna tekana Kolir ilota atiti kine contract site lo achamu tongoni kwa pauriaka ayanga sarerenguna kwa parerenguna chake de ki Kolir Adukona ka Esomero kalo ngesida kotoi ko rauniti ne yangari lapi kanyape bon kanoka etamaruke jotinelo ka Esomero lobelero ke jorete idwe kotoma adukenare bon nude jaso Esomero. David Wright Opus TV East Kobukadia District.